بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب مكن الراغب شرح عن منهاج النووي كتاب جلال المحلية ام بحثا ديتا دانه. بله کا چه دیت دیت کول سر چه و چه دیت ناکوه دبه دامنه چه نابه دامنه چه. تشتي كنت بس سبب وتشتي كنت السبب. عليكم السلام. بله ومسجد كطريق مسجد جي وكريه شو ما قود الريدا إذن إمام هبه و بیرکی تدا کولابه نابه دامن إذن إمام تنبه دبه دامن إجا بیرکی رابه د جامعه داجي بكوله أو جعين فيما ذكر فيه من الحفر من الحفر بتفصيله. من الحفر أو بطريق ضيق يمر المارة فكذا طعن أو لا يضر أذن الإمام فلا طعن. مبخوين بل هو دوام يتأسلم بل ومسك طريق فيما ذكر فيه. تشتكوا تذكر كان الرضا ما قوكو أجر زرار ندى إنسانا و إذن إمام هبه أو ضامن نينه. أما دقيقة يا زلمة. ألو أم هاطن ها لو حفر نوصى فيما ذكر فيه من الحفر بتفصيله. تفصيلكم ذكر كر ده حق كولان دا كولانا ري تشوابه أو جامية جوصه ومنه جبيه ما في التتمة. كولانا يعني جي طين دا جامية دا فلانة دا سو مصلحتا خو مصلحتا عامة إذن هي تنية. ها جامية دا جي مسجد كطريق يعني كولانا جامية دا وكي كولانا دريده. عين عين بله ومنه جبيه ما في التتمة أي أنا لو حفر بئرا في مسجد ليجتمع فيها ماء المطر. تتمة ضد هي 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 ورا تتمة تتمة نبي كتاب كيه بلكي تتمة ورا أبيميو نا تتمة يا نبي كتاب إيه دبا تمام. لو حفر بئرا في مسجد أجر بكولا بيرك جامية ليجتمع فيها ماء المطر وفوقع فيه إنسان. اگر جبوكو آب تلا توب به آب بارانه و تق انسان که بكبه و بيره إن فعل ذلك بإذن الإمام فلا ضمان فيه. اگر بإذن الإمام كولا به ضمانيت اتنا أو بغير إذنه فعل قولين. اگر بإذنه بجي لسد قوله هنگا قوتيه ضمان هي هنگا قوتيه ضمان تنا. وما تولد من جناح من خشب خارج إلى شارع فمضمون. وما تولدون وما تولد. وما تولد بنا فعله أو تشتكو بولده ج وصا ساچاقكي ساچاقكي درجت که جدار دروای دروای دیوار خدا وصا درجي بال جعده واد که و أو يعني جوي جوي امجن دكره بسر یکی دا و دمره جه تشتك وره میدانه فمضمونون اوی انسانی دبه دامنی چونکی وی کریه نواری ملته و ملت نواری دا چه اگر تشکی بسری بیدا وره مضمونه. و این کانه تشکی بجه تشکی سیر نکنم بیرو پریوان داره کج حدود سیر نکن مثلا درجه ده درجه بيجن بري عربا نشكاتينا نشكي غاني أوتينا وتقول داري ويتقلبها ياخد مرك دسري هاي ويجتنا كو بيش بيشا يودار هاي سري وليكها وموتور بريدا دارا وسري بيجي برينا وسري وليكها أه مثلا بله بله أو شاغي فمضمون أبيض بضامني وإن كان إشراعه جائزا. هر چندی اوه درش کرنا ویا کو ساچاقا خود درش کریه جائز بجی اما تشته کو جی وره میدانه اویا ضامنه. چوا جائز به؟ بأن لم يضر بالمار افزرار نده انسان کو دريدا دبهرنجي. Dîsa ew ê damine. Çima? Lienne el-irtifaqa biş-şari'i meşrûtun bi selametil aqîbetî. Evê dirêjkirina wî ya di cehdê de şertê wê ev bû gere zirarê neda însanan. Lienne nevê dirêjkirina, irtifaq, yanî ku meriv ji cehde, ji şawa, cehda soqaqa de fayda namîş bibe, şertê wî ku tişkî zirarkî jê çênebe. Ez zonan irtifaq bi mana perwaz e. Perwazkî bavêje cehdê. Yanî ji dîwarê xwe dirêj dike bi bal cehdê va. Erê, a şertê wê ev e, gere çi be? Meşrûtun bî selametil aqîbetî. Gere yanî aqîbeta vî îşî yanî zirarekî nebe însan. Belê. Welem yuferriqû fi damanî beyne en ye'zînel îmamu fi şari'î ew la. Alima ferqê nekirine di damaniyetê de ku damine, yanî çi îmam îzna wî dabe ji îrtîfaqê re, Çi îzna wî nedabe jî dîsa damine. Wel mutewellidu mîn cenahîn îla durebîn munseddîn bî xeyrî îznî ehlî. Îla durebîn. Durebîn nîne zilam. Derebîn, dereb. Derebîn. Aha. Wel mutewellidu mîn cenahîn îla derebîn munseddîn bî xeyrî îznî ehlî fîhe damanû. Ew tiştê ku were meydanê ji wî qanatê ku di çixma soqaqekî de, çixma soqaqekî de dirêj kiriye û bê îzna ehlê wê soqaqê ew jî tê de damaniyet heye. Belê. We bi îznî la damane fî. Eger îzna wan hebe damaniyet tune. We yehillu îxracul mezayîbî îla şari'în lil haceti zahîreti fîhî. Helal e ku çiraneka xwe, çiraneka xwe derxe bal cadê ve ji bo ku îhtiyacekî zahirî hebe bal ava wî ka wê ku de here, cîkî ku ava wî pê de here tune, an wextê ku bîne bal cadê ve û ji wê çiraneka wî zirarkî bigihîje însana. Yanî yek ji ber ava çiranekê bireve û here xwe li cîkî biqelêbe, Zirar ki jê were meydanê belê ila şari'î belê we yehillu helal e yanî ev ya dibe we talîfu biya madmûnî fil cerîme yanî dikare dikare Yine hev devam bêje we yehillu ixracul meyazîbî eva ixraca çiraneke ila şari'î lil haceti zahireti fî îxracê de heye we talîfu biya bi meyazîba madmûnî fil cedîd. Tamam. Di qewlê Îmamê Şafî qewlê cedîd de tiştekî ku hera telefê ji riyê vê çiranekê de ev ya diba daminî lîma teqeddeme fil cenab. Yanî mesela bêjin bayê lê xist hate xwe serê yekî ket pê mir. Ne ku ji berê bireve ev ê belkî ha. Ne ku bi avê meriv namire belê ji ber. Giran bû. Çiraneka tep û hate xwe û dilê derbas li serî kir. Ah, a çiranek rast e. Yani av, av na çiranek rast e. Belê. Lîma teqedeme fil cenahî eynî ew jî weka cenah e, weka qanat e, weka ku perwazekî ya sivêrinekê dirêj bikira bi bal cehdê ve çawa bû hukmê vê çiranekê jî eynû se. Ev ya qewlê cedîd e. Wel qedîm la damane fî, damaniyet tune. Çima lî darûret tesrîfil miyahî yanî mecbûrî ew ê vê avê sarf bike bi cîkî de gere verêke ev ya mecbûrî ye damaniyet di viya de tune. We mene'el ewwelu ed-darûrete di vê Yanî sarfa miyayê mecbûrî tu avê ser xaniyê xwe top nakî, gere ew av ser xaniyê te derkeve. Ew qewlê qedîm e ama evê. Mecbûriyet be demekî tiştî ku zirara jê çê bibe tu nedanî. Manayê ev e. Belê. We mene'el ewwelu ed-darûrete. Gotiye zarûret tişkî wisa tune yanî. Mecbûriyet ki ewa tune. Tune. Fe in kane ba'duhu fil cidari û feseqetel xaricu minhu fe etlefe şey'en fe kullu damani bî. Eger nîvê nîvê vê perwazê ya nîvê e nîvê vê îrtîfaqê di dîwarê wî de ye û ew nîvê hanê rabû kete û însanekî tiştekî pê çû telefê damaniyet tev li ser wî ye. Ha, nîvê nîvê wî di dîwar de ye û ew nîv dikeve. Ew çaxê damaniyet tev li ser wî ye. Fe in kana ba'du fil cidari feseqata al xaricu min. Ha, erê nîvê wî yê, nîvê wî yê ku ji derva ye a ew bikeve, a ew ew çi pê here telefê, ev ya daminê tevî ye. Îja we în seqete al kullu. A û feetlefe fenisbuhu. A îja nîvî wî di dîwar de ye, nîvî wî jî ji derva ye. A îja temam rabû hate xorê. Temam rabû hate xwarê, ew ê nîvî bide. Çima nîvî bide? Çunkî eviya bi para ku di dîwar de ye heqê wî ye. Ew para wî nade, nabe daminê wî. Ev ê ku ji derva ye, nîvê wî yê ku ji derva ye, a ew dibe daminê nîvî wî. Ha hindî viya tê teqsîmkirin li ser ev ê ku di dîwar de ye û li ser ev ê ku ji derva ye. Heta viya kirina weka luxezê. Min li Muxniyê nêr divê ya û ku bi nîvî be ew ê tevî bide û ku bi tevî be ew ê nîvî bide. Çawa çêdibe viya? A ev ya li ser wî ya. Yanî eger ku nîvê çiranekê were xorê mêrik bimire ew ê xwîna tevî bide. Eger ku tevê yanî tevê mîrfeqê were xorê û nîvî di dîwar de nîvî ji derva de ye ew ê nîvî wî bide. Çunkî nîvî heqê wî ye, nîvî heqê mêr ew ke û nîvî jî hêja ev ya dibe daminî wî ya. Belê. Fenisfuhu nîvî bide. Çima? Ey damanî nîvê nîvê daminiyet ê bide. Ha fil esah di qewlê esah. Çima? Lienne telefe bi daxilî xeyru madmunî. Ew talif telefiyeta bi ew per nîvê wî yê ku di hundirê dîwar de ye, ev ya ne ne daminî wî ye. A Endî fewuzi'a alel xaricî en nisfu. Endî tê tewzî'kirin ev damaniyet, daminiyet li ser evê ku ji derva ve nîvî wî para wî ji derva de ye. Nîvê wî ji evê ku di hundir de ye ew nabe daminî. Belê. We sanî qewlê di diya el qistu gotiye ew ê para xwe bide. El qistu yani ew ê para xwe bide ne wisa? Na na. Lê? Eku fekulu dewayê seqete kullu fenisfu bide fil asah lienne telefe biddaxilî geyru madmun fewuzzi'a alel xaricî ennisf. Tamam. We sanî el qistu ey para yî bide. Para wî xaricî çiqas bide gorî yî bide. Ha, yanî mesela em bêjin 60% ji derve ye ew 60% bide. 30% ji derve ew 30% bide. Nîvî nîne ha. Çiqa be para wî çiqa be wê ew qa bide. Çiqa ji derve be çiqa li hundir de be li gorî ê ji derve yê bide. Qîle ê îja gotiye ku qistê be ew ê qista wî çawa belî bibe bilweznî ey bikişîn. We qîle bil mesahetî gotiye bi pîvanê ye. We fî esl rewde tercîh Yanî ê hundir û ê derve wezna wan we ya xwe de pîvana wan kîja mesela çiqas li gorî çi be li gorî wê. Tamam. We fî esl rewde dî tercîhul weznî tercîha weznê hatiye kirin. Fehemen min eşşerhî ji şerhê şerha rewdê awê ku tê fehmê ew ê bi weznê be. Ew çû. We în bena cîdarehu maîlen îla şari'in feke cenahîn. Dîwarê xwe lê dike ama bêxweyî dîwarê xwe xor lê dike. Wisa meylî ye. Hindik maye ku bikeve. Lê kiriye jî xor lê kiriye. Ew wek a ev ya weka cenahekî ye. Weka çinkî ew ê meyla wî jî dikeve rê. Weka ku mîrfeqekî, weka ku em bêjin sivêrnekê dirêj bike bi ser cehdê de, a ew weka wî ye. Ey fema tuledu minhu madmunun. Tiştê ku ji vîya were meydanê ew madmun e. Fema tewellede minhu. Fema tewellede minhu madmun. Ew tiştê ku biwelide ji vî dîwarê Dîwarê xwar. Yanî mesela em bêjin însankî bikeve bi ser bikeve bi ser însankî de însankî bimire ew ê çawa bike? Ew ê Yanî îro mesela sefiye çi ye? Ewan însanê ku bîxaniya bîna çêdikin xelkê de dimire ew damire. Ne wisa? Tabii. Eger ew kîtiya wan hebe, eger mesela diyelim müteahhit müteahhit eksikliya wan hebe, kêmasiya wan hebe, Ew daminin belê. Ê loma we qanûnen ji xwe li wan dawe vedikin. Belê ew bîna ew benahu mistewî ye û female hema rast dîwarê xwe rast lê dike ama mesela xor dibe di peyda îla şari'în bar şarî û weseqete ket we etebe şeyen fela damane bî. Damniye bi viya tine. Çinkî kêma ewka wî tine ha. Teqsîratiya mêrik tine. Mêrik mesela tiştê destî wî hatiye rast çêkiriye dîwan. Dîwan heqê wî daye kê û di pey de tiştekî çêbû, dîwar xor bû û dîwar kete bi ser yekî de, li binî de mir, damaniyeta wî tine. Şima lî ennel meyle lem yehsul bi fi'lihî. Ev meylkirin bi fi'la wî çênebiye û di pey de ji hatiye xorê, yanî teqsîratîka viya pê tine. Xwe yê dîwar. Weqîle, În emkenehu hedmuhu ew îslahuhu damîne. Îmkana wî hebû ku îmkana wî hebe. Vay dî xor biye û bira banya xorê û wî rabiya wî rast bikira ji bona ku bi ser yekî de neketa a îmkana viya ewa hebe û neke dibe damin. Çima lî teqsîrî bî terkê neqdî wel îslahî teqsîratê kiriye bi xerakirinê û selhandinê. Yanî wê xera bikira û rabiya dîwar ji nû de çêkira ji bona bi ser însana de neketa. A li ser viya ez zonam xanîkî merivê xirb hebe xirbe û meriv xera neke ya camiye yanî em yıkma qerarî wî hatiye gere were xorê û meriv neyne xorê însankî here zikê wî da bimîne ew bike û bi ser de were xorê meriv mesûl e. Belê. ولو سقط بعد ميله بالطريق فعثر به شخص فهلك أو تلف به مال فلا ضمان في الأصح. Eger bikeve piştî ku wisa xor biye viya rast çêkiriye. Rast çêkiriye. Ama xor bû, piştî rastiya wî xor bû û meyl bû bi ser bi ser rê da a û feusile bî şexsun însanekî leqitî lê ketiye rê û însanekî leqitî û feheleke evî însanê ku leqitî çû hîlakê, çû telefê. Ew telife bî malin ya kete bi ser malekî da, çêlekekî da, heywanekî da fela damane fil esah damaniyet tine çikî teqsîratiya vî însanî tine. Anî dûrim çêbiye. Çima li enne suqute lem yehsul bi fi'lî ev ketina hanê bi fi'la mêrik çênebîye. Wesanî ed daman damaniyet heye çima li teqsîrî bi terkî ref'î ma seqete el mumkînu lew ketiye yanî enqaza wî ewan moloz molozê wî gere viya rakira ji wê cehdê ranekiriye ji wê cehdê û viya ketiye yek ji çe lê leqitiye ya miriye a ev yek ku ranekiriye bi terkirina wan molozê anê ku ranekiriye însankî zirarê dîtiye wê damaniyetê bide. Fel xilafu huna huvel xilafu ma qablehu. Eynî weka ev ê berê ye. Ê berê çawa me got yanî ku perwazê hanê wan saçaqê xwe di rê de dirêj ke ku di rê de tiştê ku di rê de ye bikeve ev ya dibe binî û tiştê ku di dîwar de be ev ya nabe nabe damin. Ne wisa be zonan. Alo. Erê kerem ke. ولو طرح قمامات بضم القاف أي كناسات يعني çöp mopa Kumamati. قمامات ولو طرح قمامات eger çöpa bavêje ve quşûrî petêxîn ya qalik malkê zebeş petêxa bavêje evet bitêxîn bitêxîn بطريق باب السر فحصل بها تلف لشيء بفيا يعني تشتكي شو تلفي فمضمون على الصحيح أبيض بضامني فقالك مالك بتيخ بابي فترك مرجره تزيه لینگی مر سری و تسمت و مر تقشتری مر شاکت تری مر جیکت و مر پیچو تلف شيء. شما لأن الارتفاق بالطريق مشروط بسلامة العاقبة. Çünkü ev yani pervazdirêjkirina bi bal rêva şertî ew gere selametî tê. İrtifaq بالطريق yani ku meclis rê faydalanmış bibe gere dırar şey nebe. Dırar şey ben aydın nebe. E tamam ayrıca ev tu tişta dabê jî nava rê ku eger zerarê bide insana tu damin. وثاني غير مضمون. زرار ne شكي دام. والثاني غير مضمون نضامن شما لجلال العادة بالمسامحة في طرح ما ذكر. çünkü adet ewe yani müsamaha dan da avetine van çok من بعد من باب سر ری زرار كتنه بله ولو طرح في مواطن إجا بابجا عردكي بيخوي فلا ضمانش خو ضمانيت كسينتنا ولو تعاقب السبب هلاكي إجا سبب هلاكي دسيح بتشت لبيها بنا تشتكي يا تشتكي دي جاب عاقب السبب هلاكي لبيها بدس سبب هلاكي ورم ده السبب ورم مثلا فعلى الأول الحوالة أبي السبب أول أو ضمانية ولا حوالة كل السلبي وذلك أو شوا إجا تصوير أو بأن حفر واحد بيرا إنسان كبيرك بكوله ووضع آخر حجرا إنسان كيش كبك داتينه بروي بيه عدوانا حقسız yere داتينه ويدني فعثر به يكل دلقته لبي كبري. مبني للمفعول ووقع العاصر بها يعني بالبئر. أبي يقول لاقط الكبر كبر بر بيري الكبر لاقط في قرود كبر بيري. فعلى الواضع الضمان. أبي يقول كبر دانية أو بضامن. شنكي أول لكبر لاقطية دبيدا كتبيري بلا كبري ويا أو سبب أولا عندي أود بضامن. لأن العصول بما وضعه هو الذي ألجاه إلى الوقوع فيها المهلكة. المهلكة. شنكي أبلغ بما وضعه بويت كبري كدانية هو الذي ألجاه أو مجبور كريا إلى الوقوع فيها كبيرة المهلكي أو بلا دبهيلاك. المهلكي الوقوع في بليا هلاك. وبليا هلاك. بل فوضع الحجر سبب أول للهلاك وحفر البير سبب ثاني له. آدانينا في كبري سبب هلاك أبي أولا وكولانا بيرجي سبب ديا سبب أول أو تكبر دوري ضمانية شسروي أوج. فإن لم يتعدى الواضع يعني تعدينا كريا عدوانا نينا كبريوي يعني ملكي خلقه ضنانية بأن وضع حجرا في ملكه. كبر دانية ملكي خدا وحفر آخر بيرا عدوانا إجا أبدا بيري ملكي خلقه دا كولا. فعسل صالح أبي السير ليلة قتي بالحجر ووقع في البير فهلك. وشو هلاكه؟ فالمنقول تضمين الحافري. شتك واتيه نقل كرن ج مثلا علماء ضمانية لسر أبي كبيرة بالظلم كولايا ضمان. كبر دانية بحقه دانية بيرة كولا بغير حق. لأنه المتعدي أبي كبيرة كولايا أو تعدي كريه حق خيرات شيء كولايا. قال الرافعي وينبغي أن يقال أو ولا قلت لا يجب عليه ضمان ضمانية للسر أبي خوية كبرتنا كما قالوا شواغوتنا فيما لو كان حصول الحجر حاصل بونا كبرك على طرف البير لسلفة بيرية بالسيل. لو كان حصول الحجر على طرف البير بالسيل كبر هاطية أبي كبري كود حق خدا ضانبة وقا كبرك باللي هاطبة ليفا بيري وفيا ليلة قطبة حقي كيه حقي خوية كبر لينشكي خوية كبر سيلة باران آنیه ودنی. اوه کو ایجا کتیه بیره آخویه بیره. آدبر داشی. اویاد حقی خدا کبر دانی به و رابع لی بلا قدر که و بیره کو عدوانا هاتیه کولانی حقی خویه بیره. بله. ولو وضع واحد حجرا في طريق وآخران حجرا بجنبه فعثر بهما. اگر یک کبره کی دینه. و حجرا في طريق دريك داني و ده باجي رابو هلكي كبر كي برداني رو كبري وي بجنبه. واخراني حجرا. اراني واخراني حجرا جنبها تكبر. كبر كي داني فعسر بهما. إيه أزولان. أذن هذيك شو كبر كينينا. وآخران حجرا نابي حجرا حجرين. إيه بلا ولا يمشي تمام. فعسر بهما لفان هبدو كبرى لقتي فعسر بهما آخر يكشي هذا الفان فان هبدو كبرى لقتي فمات أمه فالضامن له أسلاس. الضمانية دبا سيبارا نظرا إلى عدد الواضعين. أبي كدانين سيحبا كبر دحب بنجي أو ضمانية واضع السنة أو ضمانية جيب سيبارا. وقيل نصفاني. قلت نا أو بدا بارا على الأول نصفا وعلى الآخرين نصفا. شكي كبر دونه أول سنة أبي أول كبر كدانية نيبي ورسل وان هر ديك باشية دك يعني دحبا كبر كدانية أو أوجي نيبي سلوان ولدان نظرا إلى عدد أبو حجر. نظرا إلى عدد الموضوعي يعني الحجري. عدد وان دونه أو الفرق وأوج. ولو وضع حجرا في طريق كبير كداني نبري فعثر به رجل يا فعسر به رجل كبير يك ليلقتي فدحرجه فعسر به آخر فهلك ضمينه المدحرج. أبيار كبير كلاقتي كبير ويجيربو شو. Gêr bû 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 çû got gurm û li serê yekî ket mir. A evê ku kevir gêr kiriye ew de da min. Çima? Lien el hecere înnema hesele hunake bî fi'lî. Ev kevirê hanê hatina wî bi vî şeklî gêrbûna wî bi fi'la bi fi'la vîyê ku lê leqitiye bi fi'la wî ye. Belê. Wê bi gindir kiriye. Belê. Welew welew efere maşîn bi qaidin ew naîmin ew waqifin bi terîqî we mata. Eger însanekî di rê de diçe li yek yek jî di nava orta rê de ye. Yek jî nava orta rê de razaye. A yek nava orta rê de rûniştiye, yek jî nava orta rê de razaye û yek jî di rê de diçe li wan biqelbe. Li evê rûniştî û ê razayî biqelbe. Ya awa ya awa ya awa wisa nebêje. Na na ez olan deqekî binê ez yanliş navê ma. Welew esele maşî bileqite yekî ku di rê de dimeşe. Li kê dileqite? Bi qaidin. Bi yekî ku rûniştiye, di rê de rûniştiye. Ew naîmîn, ya razaye di rê de, lê dileqite. Ew waqifin bi terîqî, yan jî di rê de sekiniye, a û we mata. Ev ê ku lê diqelibiye jî û ê ku lê diqelibe jî. Her du jî bimirin, ew ehedhuma, ya yek ji wan bimire, fela damane. Damaniyet li ser vî yê ku lê dileqite tune a. Ew evana sûclî ne, di rê de sekinîne. A înî tese'e terîqu, eger rê fire be, Eger rê fire be damaniya tine bira ji xwe di cîkî di da biçiya. Çima çiye li wan qelibî ye? Keza fil muharrar, di muharrarê de wisa ye. We wechhu el îştîraku fî edemî teeddî. Wecih ev e, îştîraka di edem teeddiyê de. Yanê vana em em dibên di rê de sekinîne ema teeddiyê nekirine. Çimkî rê başiqa jî heye. Ne wisa? Rê fire ye, rê fire ye. Lebê? Yanê bila me te xwe li wan neqelab. E te xwe li wan neqelab da. وفي الروضة كأصلها والشرح الصغير إهدار العاصر أمك لقتيا خويناوي هدرة وضمان عاقلته المعصورة به. وعاقلاوي المعصورة به يعني أمك لوان هاتيا لقطاندن لوان هاتيا لقطاندن أو عائلة وان ضمانية تبدا. نوصل. وفي الروضة كأصلها والشرح الصغير إهدار العاثري إيه كشتمتيا كويناي بوشة. إيه. ندحب مرنا. تمام يعني راسته. هاد دوم مرنا. إيه كنت لقطة إهدار العاثري وضمان عاقلته ضمان عاقلاوي المعثورة به إيه كشتمتاندن بيتشي بيا لنسبته إلى تقصيره. نسبته تدين بال تقصير ذا يعني إيه كشتمتيا أو جيتنا إيه كشتمتاندن بيتشي بيا أو عاقلا معسول به أو عاصر أو عاقلاوي خونا معسول به. أو عاقلا عاصري عاقلا عاصري أو ضمانية معسول به بك. تمام شبه. تمام زمان. وإلا أي وإن ضاق الطريق ريتنجا فالمذهب إهدار قاعد ونائم. أبي كرونشتي وأيكو الخودة نبا ورطريضة وريتنجا أو شقيق خوينا وان هدره لتقصيرهما وانا تقصيراتي كرنا نبا ريضا كرونشتان زانا كورين تنجا لا عاصر بهما خوينا عاصر نهدره بوان هرديا خوينا عاصر ضامنه و خوينا وان هرديا هدره. يعني اگر عاصر لوان قلبي او مرن يعني خوينا وان هدره شبكي صمنا عاصرين هدره عاصر بمنا خوينا هدره شبكي. تمام. المدينة المنورة بر ديركت هذا حدود مسجد النبي صلى الله عليه وسلم ومركك التركيجي بيرقة تبر دليل أبو وجوهات ليك عرب قلبي عرب كتخوالي يا عرب يا هذا اتق الله قضية تساقط الحضورات پیغمبری تعدیل. نعم. Çikina koydum mittoli ben de demin camisine gidiyorum. Bele. Seyda hendik maner sana. Aidetiye. Bele. Evet. Aide dedemin camisine gidiyorum. Eğer reytine be, mene. Eğer reytine be, reyt tang be. Evet kulli qalbe خويناوي مضمونة وأبي كل وان تي قلابتن خويناوان هدله. بله. ام در باستمن لتقصيرهما لا عاصل بهما لا عاصل بهما أبي كل وان قلبي خويناوي نهدله وضمان واقفين أبي كل سكنية أو ضامن. Çima? Li'enne el-wuqufe min merafiqi tariqi. Ew sekinandin jî eynî weka ku saçaqa meriv di rê de berda. Eger zirarê bide mar re, meriv damine. La asire bîhî. La asirîn bîhî. La asirîn bîhî. Evê ku lê leqitiye ew nabe damin. Çima? Li texsîrî. Ez olam. Binê me got, me got we damanu, we damanu, we damanu waqifîn. Evê çima wisa çi berî nava fel mezheb êdaru qaidin we naimin li texsîrî ma la asîre bî ma. Ne wisa. Evê ku li wan qelibiye, ê ku li wan qelibiye xwîna wî ne heder e. Ama xwîna qaid û naimê heder e. Çikî texsîratiya viya heye, texsîratiya asirê tune. A wedaman û waqifîn. Ama ê ku sekiniye xwîna wî sê hebin ez û nam. Yek jê raza ye, yek jê rûniştiye, yek jê sekiniye. Ha ê ku sekiniye ew ferqlî ye. Ê ku sekiniye ew xwîna wî medmûn e, xwîna wî ne heder e ha. Çima lî ene l-wuqûfe min merafiqi terîqî. Yanî sekinandin bi xwe jî eynî weka saçaxkê mevdirê de berde. La asîre bîhî. La asîre bîhî. Ne evê ku lê leqitiye ha, lî teqsîrîhî, ji bo ku teqsîratiya wî heye ha. Ez ewa jê fehm dikim, ez zoram kêmasî kê be temam kir. Na dikir şorbe soc. He? Bû bû şorbe. Ez zoram gotina dersê ku ez bidim gere bîna te pê derê. Başarıya te di min de ye. Binê de başarıya te di min de ye. Çima ez dersê dibêjim tu 100 rojî bêjî ez xweşik xweşik godarî dikim. Çima tu 100 kî? Ez bêjî min hev xist 100. Na lev nexistiye bêje. Em heta vira xweş hatine. A vê son nokta paşîn maye bêje. Ez olam sê merivin. Yek jê rûniştiye, yek jê jî razaye û yek jê jî sekiniye di rê de. Evê ku rûniştiye û evê ku razaye xwîna wan heder e, ama evê ku rûn li piyaye sekiniye di rê de xwîna wî ne heder e. Ê didiya ê ku li wan leqitiye jî xwîna wî jî ne heder e. Xwîna wî jî ne heder e. Ah. Çima lî ene Belki ibare ava min sare bike. Ah. ولو عثر بقاعدين أو نائمين أو واقف. Yani Bir yekî vana şamtı, yek rûniştiye, yek jî rabe zelandiye, yek jî sekiniye. Yani. Evana tev derê de. Tamam. Wemata evê ku şamitiye jî û evê ku lê ketiye eger naim, eger waqif, eger çi, eger qaid mirin. Tamam. Ew ehaduma ya yek mir. Tamam. فلا ضمان يتسع الطريق وري فربا ضمانية تني. Tamam. وإلى ري طنگ به. Tamam. فالمثل إدار قاعدي Tamam. إيكولوجيا قرار وناني چونكي ري تنگه. Tamam. أو بوشنه داره. Evet. هون الكتي ونائمين إيك وزلجي. Evet. لا عاصرين بهما إيك بوان شمطة بقاعد بنائم شمطة خويناوي هدرني. چونكي نعم. أو حقسز. Yani. أو حق. Hı hı. وضمان واقفين لا عاصرين. وضمان واقفه. Yani. إيك بيتش نعاصر بي. إيك سكنية أو چونكي سكن بخوشي جي فايدة كرنا كما دجري فايدة دبينك. Evet. يعني حقي مروي مرو سكنة طريقة. Evet. أو ضمان واقفين ضمان واقفية يعني أجر كو مريد الواقفة بكذا Yani. واقف مرة أوش بقى ضمانياتي بسينا لا عصري إيك واقفة مش هم ضمانياتي Evet, zamaniyet eğitimi. Böyle. أوسط ده كلام كده تمام كده لأن الوقوف مرافق الطريق ما يقولش فايدة غينا لا عاصلا به avec لا عصري بي أبي كوش بيت شمطة ضمانياتي تنا ضمانية ايتنا أو نضامنا لتقصيره أو كارب هو النقل بها تقصيرات يوي هي. آه. والطريق الثاني ضمان كل منهم أو تفد من ضامن. والثالث قول السيا ضمان العاصري. عاصر دبا ضامن. Ve îhdarul me'sûrî bihî evê ku li wan dileqite xwîna wan heder e, xwîna evê ku li wan diqelibe xwîna wî medmûn e. Yanî mesela evê ku di rê de sekinîne, evê ku di rê de razane, evê ku di rê de rûniştine xwîna wan heder e, ama evê ku li wan diqelibe xwîna wî medmûn e, xwîna wî gere damaniyeta wî were dan. Ve rabî'u eksuhu qewlê çara dibê evê ku li wan diqelibe xwîna wî heder e û evê ku di rê de razaye û rûniştiye û sekiniye xwîna wan medmûn e. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Tembîhun biqedîne feslun were ser feslun. A wela xebera te ye. Tembîhun. Diyetul qetlî Diyetul qetlî bi Ma sebeb. teqeddeme min tadmînil wadi'î vel hafirî vel mutehellî ve gayrihim en nefse minel îsnadî ile sebebî. Ez ulam a min tişkî dijî ya tembîhun. Diyetul qetlî bi sebebî alel aqîletî. Xwîna kuştina bi sebeb li ser li ser aqîlê. Belê. Ma teqeddeme ez ji xwe tê wê derê. Ma teqeddeme min tadmînil wadi'î vel hafirî vel mudehricî ve xeyruhum en nefse tadmîna ku dibin daminê nefsê minel îsnadî île sebebî ev îsnada vê fi'lê bi bar sebebê ve ye. Yanî me got ku dibe damin. Sebebê sebebê ew ê ne. Sebebê. Deqekê ez wan. Ya damin ev ê kevirkî datînin rê. Hafir ev ê ku bîrê dikole. Mudehric ev ê kevir gêr dike. Avana tadmîna wan heye, vana û xeyrê wan tadmîn dibe tadmîna nefsê. Evana dibin daminê nefsê. Ev ya mînel îsnadî île sebebî. Çima dibin damin? Çimkî ew sebeb in. Dibin sebebê dibin sebebê kuştinê loma ku dibin damin. Ne wisa? Wel muradu wucubu damanî ala aqîletihim biddiyetî. Ha diye Niyeta damaniyetê wacib dibe li ser aqîla wan ne li ser wan. Çawa em zanin? Bi delalê tercumedî we xeyrîha bi delîla tercu te yanî ew başliqê wî başliqê wî gotiye qetil bi qetla bi sebeb li ser aqîlê ye. Yanî dîrek em mesela însanê kevirkî daniye, însanê bîrê kola ye, însanekî kevirkî gêr kiriye ev ya dîrek wî nekuştiye. Ev ya sebebiyetê nîşan daye. An ku sebebiyetê nîşan bide ew ew qetla qetla emden nîne, qetla xeta ne, qetla ku biye sebeb. A qetla ku bibe sebeb jî ev damaniyet li ser aqîlê çêdibe, li ser wî merivî bi xwe çênabe. Wisa divê. Erê. Ha. Esabekumullahu xeyren kesîra. Emanetê Xweda xatirê te.